Assalamu alaikum guys, aijja onorár muúntu endilla ekkán video loi házir óiyi, ze video gánor mazé onoráre deháiyum de Bormá hódiyan hoóñtte azadi óiye, ar Bormár hódiyan Bormár lofzottú Myanmar lofzor mazé keéngorí aiccé, ar Bormár zatiyo gula ki, Bormár zatiyo fol ki, ín onoráre deháiyum. Oke, cúru gorí. Bormá hódiyan azadi óiye de 1946 añctho Januari 4 tarík fózor 4ta 20 minitor mazé Bormá hódiyan azadi óiye. Ar Bormá hódiyan Bormár lofzottú Myanmar lofzor mazé aiccé de 1989 Jun 18 taríkka Bormá hódiyan Myanmar lofzor mazé aiccé. Ar saiyum de Bormár zatiyo ki ki sis asé, ekká hín saiyum. Ar Bormár zatiyo kéla óile célung kéla. Ar Bormár zatiyo fúl óile feddá fúl, zennúa biyu kélar mazé Mog ókkole use goré. Ar Bormár zatiyo januar óile elephant, áñti. Ar Bormár zatiyo faikí óile peacock, moyur, onorá sinó. Ar Bormár zatiyo hána óile mohinga. Ar Bormár zatiyo mas óile golden fish hoó, ar piutara, piusis uggúa mas asé, onorá zennúa dekó. Tóile aijjar video óile eddúr, next video mazé onorálloi dehá óibo buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.